Enjura y'amaani eijwire orubaare eizire n'omwirima gw'amaani gwashweka ekyanga kyona, kandi bwanyima abantu baareeba enjura rukunduura nsi n'emitunga byatandika kutwara ebintu. Ziri ziri shaaha mwenda gw'eihangwe, tugyire kureeba tureeba haija enjura nyingi erimu omuyaga erimu omwirima eizire yaakunga yaateera entookye zaaza ahansi. Yaateera amaju agamwe gaagyenda, yaija n'orubaare n'eihunga, mbwenu tugwerirwe akagwe. Ngu omu mwazyo tihaine eki tutsigaize omu nsi. Nitushaba gavumenti ku etukwatiraho etuheereze obuyambi. Mwenda yaza shaaha ikumi yatutura ahansi emitumba, yatutura ahansi ebihimba, yatutura ahansi ebicoori, orubaare, omuyaga. Okurugiirira aha batuuragye, amatungo, entookye, emisiri y'ebihimba n'amaju bisiisikaire obwahati beerarikiriire. Agyenzire n'empunu yangye, n'ekituuri ky'omwana wangye kyagyenda. Enju etwirwe omutunga. Ekiyungu orubaare rwafumura amabaati goona, nobu waakutaahamu tiharimu eibaati na rimwe erihuriire. Hati etoyi egyenzire, embuzi zibaire ziri embuzi itaano zitiirwe orubaare. Nibongyera bashoboorora ngu ogu n'omurundi gw'okubanza omu kyanga kyabo ekihikiirizi eki okubahikaho kandi obwahati kyabareka bataine ky'okurya kyona. Nyowe kwiha naahika Nyakasa tinkareebaga omuyaga nk'ogu. Mbwenu ogu gwizire guri eky'okutangaaza. Mazima tinkihereera, tinkakireebaga. Nkakihereera kare nkiri omwereere muto, hati naasya emyaka nkaaga tinkakireebaga. Abaturage nibongyera bashoboorora ngu enjura egi ekundwire eitaka ryona hasigara hataine kiriho hati bashobeirwe. Nindira omunda hati nitwebuuza namara atuheereza akahunga hati entookye zigwire ezo nituziikiriza kwonka hati nk'eri eitaka eri orikureeba Turaarihe. Buzima bwenu mbwenu nitwenda obuyambi ahabw'okuba turiyo nitworekyerera enjara. Egi n'enjara ei murikureeba hati emitumba yoona noogireeba, n'aha nitureeba nooreeba nihaza kumera ekitookye aho. Egyo n'enjara yonyine nitwenda nitwenda obuyambi. Baashaba gavumenti okubahwera nangwa haakiri ekabaheereza eky'okurya nangwa n'embibo okugira ngu batebeekanise eky'okuhinga busya. Kushaba hati egi eshaaha ninshaba omuri gavumenti bampereze obuyambi bwa manure. Y'okuteeka ahansi omu mwani gwangye na n'omu rutookye. Nyowe nibwo buyambi. Enjara obuhunga kiro itaano tizikummara nyowe niinyenda amanure. Buzima twine okushaasha kuhango nk'abataka ba Nyakasa ahabw'okuba emisiri, entookye, muhogo byona bikuukire mbwenu titukumanya eki turaariise abaana n'ei turabatooze. Amaizi gaizire kakye gatutware, mbwenu twaba nitushaba ngu gavumenti egire oku yaatuhwera etwirukangirire omu kintu ky'endya. Ori Ceyamaani w'entebe y'okubanza ahabwa Nyakasya Admaro Buhambiro yaashaba gavumenti okukwatiraho nangwa na za banka zikaba.